chini montri okra sai thangkha, jotono Har Ghar Tiranga no rwgwinai, kaiyagi hinwi 13, 14, 15. Phiyaba hani bwsarokni sal tini to haste kitingwi hai, haktor kitingwi wngwi tongo. Chwng khoroksa bo montri eba MLA rokni kok naharmaya khuba, aini yago line o tongo, norok jotono sinijak, Tripura ha, Bharat hakotorni bagwi choba khlainai khoroksa, bo wngkha 24 Samseragar ni MLA Ranjit Debbarma, bini khugo khe khwnawani karon chwng o jorao belai khe kubui kutung Bangladesh hap bukhuni rok kok salai tonglaio, aboni bo choba khai tongo, oboni jorao bo lukurok baniyani bagwi choba khai tongo khe, bini khugo tini o hano hamjakmani kok kisa khwnalaina. Sir no lamsogo jorani kok pandao sir. Sir. Kok Tipra nai tongnai, khanai tongnai jotono no kha kaham Indigenous Day ni bagwi. Sir, sagradi tinini salo uansuk kai tamo tong, nwng to bwkha kotor bai saichung hai ka hai kwbangma samung lukurokni khaijia no khai tongo jao. Tinini salo bom hai ma tong, chwng ba o sal mamani tongthokna da, na uanana da, tamo bom hai sagadi. Na, mo kaisa chwng tini bwkha khologwi chirokhogwi sai mano je Jatisongho bai chwng je hani bwsa indigenous people, obo chwng o hani bwsa hinwi je recognize mamani, aboni bagwino to tongthogwi chini hani bwsa sara hayungo tini chini Tripura o bo chini kanmung chumung siri sitini tamung rok kwbangma wajak manwi rokno twi akuwi chwng tini thai thaio tini rally khailaikha. Chini borokni bwswk se naithothok kanmung chumung rok tai tamung rokno tamdai tini chwng misil khaikha bwswk tongthogo. Hinkhe kai aboni bagwi chwng kha belai kheno tongthokmani kok wngkha mo je chwng kaisa jati tongmani chwng kusung kusung chwng bubagra bai twi dul phaijakmani. Hinkhe chwng tini indigenous people hinjago world o ba chini kaisa recognize tongo. Obono chwng tini proud khe sai mano hayungo ba chini hao phano chwng sai mano je chwng khoroksa indigenous people ebong abo Jatisongho bai chwng recognize khaijak hinwi ta. Hinkhe aboni bagwi belai kheno tongthogo ebong tini jara indigenous people o rally rokno khai tongnai borokno bo ani kha kaham yapharo. Ebong jara khanai tongnai kok Tripura ni madhyome ang borokno joto hasteni lukurokno bo ani kha kaham tei hamjakma yapharo ta o ter no twiwi. Sir, o jorao Bangladesh o je patimung no twiwi tini sal bai kisa sir kwrwngjak tongo, karon borok rok jotono naio sadin sotta, manthai sokthai. Chwng to tini hani bwsarokni sal khe manthai no kwbang kok sanlaio. Hinkhe tabuk je Bangladesh ni borok yango hapai tongmano bo borok belai khe chorcha ma tongo. Jemon ano tabuk bo comment phai tongo, Bangladesh ni borok phaimani ur nangwi hwnwi salai tongkha. Abono twi nini kisa se tini salo tamo uanajaknai, tamo khatungjaknai tong? Obono rwgwi ang 3 tarik August no Delhi ni Swarashtra Montri no ang chithi kaisa rikha, norok jotono saima khana social media bo phaikha. Hinkhe kai ang ingko tini bo kwbangma jagao ang khobor nakha, yang Bamutia, Mohanpur, Simna, Khowai rogo. Hinkhe ayango kisa kisa mane borok habwi tongkha. Ebong India ni kaisa channel o, Hindi channel o nukha je Bamutia tei borok hapmani. Aro cha bagan ni khoroksa bwrwi bo samano bank borok hapmani. Ebong bono swngjakha je nwng oro je Bangladesh ni borok phaikhe nini tamo osubida rok hwnkhe bo sakha chini tongnani kesebwi thango, chini chana rok komwi thango, hinkhe kwbangma problem se wng phaio borok bangkha hinkhe a kokno bo sakha. Hinkhe ang tini nini channel ni madhyome ang sanani naio, ang khana Bangladesh ni Chief Advisor Doctor Yunus no, Mohammad Yunus no ang kaisa koktun rohornai, ang tabuk draft khai tongo, nwng phone khai phuru ang tabuk bo computer o nachukjak. Hinkhe kai ang khana chithi rinai je aro je songkhalugu jara tongnai, jara minority tongnai, borokno protect khainani, borokno security rinani, ebong Parbotyo Chattogram o je Tiprasa indigenous people tongmani kwbangma khai norok sokchajakha, borok aro bujakha, tokjakha, kharima tongmai ta bolong rogo ma tongbaimani. Aborokno bo protection ri bongni nokno nogo kiphilwi tubunani, ebong jahate bongni khoi khoti je wngmani, oborokno bo kiphilnani. Tei kaisa hinkhe Kumila o Bir Chandra chini Maharaja Bir Chandra ni library jeto sokchajakmani, aroni je kwbangma wngkha bijap rok sokjak baimani, kwbangma chini niko mukumu rok je sokjak baimani, aborokno protection nani bagwi hinwi ang khana khaino chithi rinai. Ang kha khlaio aboni ang rohormani pore government tamo yapri romno chwng nasingwi tongnai. Tobe Bangladesh Bangladesh ni borok rokno jahate Tripura o phainani nangya tei ayang hapya tei a protect khainani bagwi bo ani chithi o kok ang swinai ta. Mane, jwngjal to jwngjal wngwi tongkha simiya, aboni solution lama bo nwng kisa swi rohornai, hai se bwle sir? Abo swi rohornai ang khe sposho swinai, ebong ani chithi no abo social media bo ang tubui riphainai, social media ani Facebook o ang ri rinai ta. Belai kaham uansukmung sir, nwng omo hai tini ni jena salo kok sambai belai belai hambai sir. Hambai, hambai, nono bo hambai. Chwng kok salaikha kha kotor MLA Ranjit Debbarma bai, naidi hani bwsarokni sal, tini montri Ratan Lal Nath bo palaikha mwsawi no, omo khe Sudip Rai Barman bo palaikha Congress rokni bwkhaktwi, phari bo o kok salo twi tam saka khe khwnaya bai chini montri bo. কিয় কৰা? একটা ভালো ছেলে, promising chap.